بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Делера салам маршалла хуьлда лераме бусулба вежаршна, йижаршна. Вай кӀиран чохь деношах цхьа де ду-кх, пӀераскан де олу цунах, рузбан де а ду-кх иза. И де Дала Къуръан аят чохь билгалдаьккхина ду иза, Ӏазза ва Джалла, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь билгалдаьккхина ду иза. Деза де ду иза, сийлахь де ду иза, шена чохь Ӏамал йича Дала сов а йоккхуш, шена чохь пайхамар, Ӏалайхиссалату, цхьа салават диллича, Дала 100 салават дуьхьал дуьллуш, шена чохь къинош гечдеш долу де ду иза. Элчано аьлла-кх, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «إن خير يوم طلعت فيه الشمس يوم الجمعة». Уггар дикагӀа долуш долу де, шена чохь малхе нур кхетта, шена чохь малх кхетта уггар гӀолехь долуш долу де муьлханиг ду? Иза пӀераскан де ду шуна, аьлла Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна. Ӏеламчу наха жайнахь олу: «هو سيد الأيام». И де ду иза деношкахьа, деной эла хилла долу ша кӀиран чохь уггар коьрта де ду иза олу Ӏелам наха, Дела реза хуьлда царна массарна а. Юха аьлла пайхамара шен хьадисехь билгалдоккху, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «فيه خلق آدم», вай да хилла волу, Ӏалайхиссалам, Адам пайхамар дуьнен чу ваьлла де ду иза. «وفيه أدخله الله الجنة», АллахӀ Дала вай Адам пайхамар, Делера салам маршалла хуьлда цунна, ялсамани чу вахийтина де ду иза, цу чуьра араваьккхина хилла долуш долу де ду иза боху. «وفيه تقوم الساعة». Оцу пӀераскан дийнахь чохь Элчано, Делера салам хуьлда, къематде гӀуттур ду аьлла-кх. «وفيه ساعة يستجاب دعاء عبد». Элчано боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна, оцу пӀераскан дена буьйсан чохь, 24 сахьт чохь цхьа сахьт ду боху, АллахӀ Дала оцу сахьт чохь шега лай кхайкхича, АллахӀ Дала жоп ца луш вуьтур ма вац иза боху Делан Элчано. Деза а долуш сийлахь сахьт ду шуна, цхьаннена хууш дац, и Дела волчу билгал ду. Амма бакъду, оцу сахьт чохь шега лай кхайкхича, АллахӀ Дала доӀа луш, доӀан жоп луш хилла долу сахьт ду боху, иштта сийлахь хилла долуш долу пӀераскан де ду-кх иза. Ӏабдуллах ибн ал-Ӏамр, Ӏамр кӀант Ӏабдуллах хилла, Делан Элчан асхьаб ву и, Дела реза хуьлда цунна, Тирмизи бохуш Ӏелам стага шен хьадисашкахь билгалдоккху иза, Элчано элира аьлла, оцу Ӏабдуллас дуьйцу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ما من مسلم يموت يوم الجمعة أو ليلة الجمعة إلا وقاه الله فتنة القبر». Цхьа а бусулба стаг ма вац, оцу пӀераскан дийнахь чохь я буьйсан чохь, шен Ӏожалла тӀе а кхаьчна, цунна кхалхар нислахь, АллахӀ Дала каш Ӏазапах хьалхаваьккхина бен, каш Ӏазап фитнатах маьрша витина бен, кхалхар нислур ма дац цунна аьлла-кх. Иштта пӀераскан дийнахь чохь кхалхарри, пӀераскан буьйсан чохь кхалхарри, иза лай дика хилар билгалончарах лерина ду, АллахӀ Дала дика динчарах лерина ду-кх иза. Оцу АллахӀ Дала ийман чохь кхалхар лойла-кх вайна. Дала дукха дезаш долу, сийлахь хилла долуш долу деношкахь, хан чохь кхалхар лойла вайна вовшах дезар дашарца. أستغفر الله لي ولكم والحمد لله رب العالمين.